Таштып аймаандағы Чыланнығ аалдағы чуртағҷылар саннығ телевидение пеер читкеннең иргі телевизорларын нааға алыстырғаннар, кем дее приставка алып алған. Пӱӱнгі кӱнде олар 20 канал кӧрчелер. Ол санда пос тілінең апарылчатхан хабарларны паза кӧзідіглерні. Тынағдағы улус иртен иртӧк турып, алай ба иирде пос чирінде парчатхан киректердеңер хайди даа пілерге кӱстенче. Анзы хаҷаннаң кӧнік парған улусха чӱрекке чағын пілдірче. Телевизорда хабарда позыбыстың хайди даа кӧрчем. 8 часта хабарда кӧрчем. Ниме, аның хынығ нимелер, анаң 10 час 10-да пістің Хакасияның хынығ ниме, кластер хынығ парча. Анда чир ӱні, анда хынығ нимелер парча, мин оларны сыбыра кӧрчем. Но иирде, маң полза, тоже кӧрчем. Чыланнығ аалдағы істеніс ветераны Антон Васильевич Султреков чалғызаан чуртапча. Ол аал хонине тракторист-комбайнёр полып 40 чыл тоғын салған. Колхозта істенерге пастап, тынағға даа сых парғанда, «Нива» хоныхтың техниказының тінін тударға маңнанған. Тоғыстағы пӧзік чидіглері ӱчӱн аны пір ле хати таныхтабааннар. Амды анзынаңар чыыл парған аймах танығлар чахсы киречілепчелер. Улуғ частығ ағай ам даа кӧп мал тударға сыданча. Оларға азых тимнеҷең аймах техниказы пар. Пос туста ол хабарларны хынып кӧрҷең. Позының тілінең, ама хан чоохтазып, хайди пілбезең, позының тілін ундутарға чарабассың. Мынаны сыбыра кӧрҷең полғам, что-то чоғыл тӱскеннер анда. Ниме, цифровойға, цифровойдаң ниме, приставка алып салғам, включать итіп. Чыланнығ аалдағы улуғ частығ чуртағҷылар пос тілінең сығарылчатхан хабарлар пастыра постарының хаҷанох тоғаспаан таныстарын, туған-чарыннарын кӧріп алчабыс тіпчелер. Чонға андағ оңдай пирчеткен Хакасия хазна телекомпаниясына пӱӱн 60 чыл толча. Ол хаҷан даа наа технологияларнаң тузаланып, чонны аймах хабарларнаң таныстырча.